Kardom don berle tu pini bang opportunity puthon nali tumhan lamlir ingkung ki thom naka par ju ponji phan mate ka than ponji phasi ni lichi sidang pon iklo lamjir along tame hirjer long tame lapen lunjer long tame topon igmelo lasi lamlir ingkung ki thom long pini litum charli pon iklo na lapen don marlitum pini video ilitum pangceng pon pe prang la ni YouTube channel RB mixes video na litum na subscribe dun igra pon sening na pathi dim busi na litum han junir ben pachinilo totang ti litum pedar de pin pen pangceng pon iklo na pini aprang si ilitum lamlir chethan pon iklo na lake munjir pu piphan munjir lake Chethe aphan munmet kupilo pulute munmet ke iripak aphan mate ke ora dim aphan mutiti puda dudu mutiti pu bangke mususu uphan lo adon thu mumang pu ke litum kadu ke chini lo mumang ke lai mahang mate mohor aphan lo ilitum chutun chudang along kinang sot han pachumi iphan hotpen aseng ki pidun dudu munrit lage jata galila don marle itu birik aphan munrit adon thu litum charli ponik nona lamang ke menaman mane methangsi keman ke sorjona teng thip kungri ateng adon thu labang ke minjadi mane matha kisu meksang mane kelang uning kelang silet adon thu mekri ke pasoni do mekri alam the pasoni do ilito isi bangke mek alang lapen isi bangke kanghon he kelang le mawe la ilitum kado ke chini lo mawe mane uwe phasi pachini dam minthong phanga anthong pusipulo la sila sonak thak a video nang litum ponsi nang kelang dun long i verje phan la pinia video yong si make sense lo polote like comment nang pidun page chuni rilong litum ha tangte kado ke same dume thak me Kardom.